Hraun stefnir yfir varnargarðana í Grindavík þaðan sem stutt í ystu hús bæjarins. Það rétt hjá vinna verktakar við að leggja veg yfir glænýtt og sjóðandi heitt hraun. Kjötafurðastöðvar fá undanþágu frá samkeppnislögum samkvæmt frumvarpi sem samþykkt var á Alþingi í dag. Stór hættuleg lagabreyting sem grefur undan hagsmunum almennings að mati ASÍ. 10 ára stúlku frá Gaza sem býr nú í Katar langar aftur heim til að finna lík foreldra sinna. 70 skyldmenni hennar voru drepin í einni loftarás Ísraela í október og helmingur þeirra sagður hvíla enn undir húsarústunum. Vegir eru víða lokaðir á Vestfjörðum vegna ófærðar og snjóflóðahættu og rýma þurfti hús á Ísafirði. Ekki hefur þó komið til alvarlegra útkalla og íbúi á Flateyri segir heimamenn öllu vana. Glimmer klætt heimilisfólk á hjúkrunarheimilinu Mörk dansaði við diskóslagara 8. áratugarins á diskóteki í dag. Einn íbúana segir lögin minna á tíma þegar lífið var einfalt og gott. Gott kvöld. Hætta á að hraun renni yfir varnargarða og í átt að Grindavík. Stutt frá varnargörðunum að fremstu húsunum í bænum. Gunnhildur Kjerúl Birgisdóttir og Karl Sigtryggsson eru við varnargarðana í Grindavík. Já, Gunnhildur, hversu stutt í að hraunið skríði yfir garðana? Heyrðu, nú bara var það að gera strétt í þessu að hraunið var að renna ofan í námuna hérna fyrir aftan. Þannig að við erum lent í óbúslegu skýi hérna. Öruttur okkur að halda okkar striki? Heyrðu, það eru mælarfarnir að flauta hérna. Það að geta bara að fara seinna aftur í tíman bara. Þetta að koma að okkur aftur? Já, ég bara bara bökkum aðeins út úr þessu. Við bökkum aðeins út. Þið komið okkur á öruggan stað, Gunnhildur. En við ætlum að segja ykkur fyrst næst frá því að vísindamenn hjá Jarðvísindastofnun rannsaka nú hvers vegna þetta gos langlífara en síðustu 3 gos. Unnið á vega gerði við nýtt hraun við Grindavíkurveg þar sem aðeins rúmur metri niður á glóandi hraun. Við Grindavíkurveg glímir maðurinn við náttúröflin. Þegar fréttastofu bara garði í morgun var nærri búið að tengja veginn að nýju sem fór í þriðja sinn undir hraun síðustu helgi. Hér auðvitað mikill hiti en við höfum lært mikið á þessum framkvæmdum okkar hérna og við vitum orðið hvað við megum og hvað ekki og hvað bara yfir höfuð hægt. Þó að auðvitað minni þetta nú stundum á aðrar plánætur heldur en endilega jörðina. Þetta alveg öruggt? Já. Við teljum okkur vera bara nokkuð örugga hérna. Vegurinn nokkurn veginn á sama stað og áður. Líklega verður hægt að aka þar yfir eftir helgi, en almannavarnir ráða hvenær almennri umferð verður hleypt veginn. Þetta í fyrsta sinn sem vegur lagður yfir hraun meðan eldgos enn í fullum gangi. Þau hafa slökknað þar hægt að við höfum ekki lent í þeirri stöðu áður en það svolítið frá okkur, þannig að við höfum svo sem ekkert í hættu með það. Í gær var vindátt óhagstæð og gas safnaðist saman á vinnusvæðinu. Því þurfti menn að setja upp grímur og forða sér tíma. Starfsmaður Bláalónsins var fluttur á sjúkrahús í gær með gaseitrun. Þetta ekki alveg hefðbundin vegagerð. Við finnum að tönnin á skóflunni, já, hún svolítið volg, enda stutt niður á glóandi hraun. Já, við þurfum ekki að fara hennar svona 1,5 metri niður. Þá erum við bara konir í glóðina. Og hún er einhverju 1200 gráður. Þannig að við svona gerum það bara ekki. Gröfumennirnir voru þó hvergi smeykir, enda orðnir öllu vanir. Það finnir alveg íl, sko, og hérna, maður hefur alveg verið að vinna í þannig aðstæðum að rúðurnar fara að hitna aðeins, sko, en þá bara færa okkur aðeins og byrjum aftur. Hitamælar verða settir í veginn til að fylgjast með, því aðstæður geta breyst mjög hratt eins og fréttastofa varð vitni að í dag. Hjörtu verktakana slógu örar þegar hraun jaðarinn ruddist í átt að Melhólsnámu við fjallið Þorbjörn sem notuð bæði í vega og varðargarðagerð. Talið að hrauntjörnin við gígana hafi brostið með þessum afleiðingum. Ef fram heldur sem horfur endar hraunið líklega í námunni. Ekkert hefur dregið úr krafti gossins undanfarna daga og keppast nokkrir gígar síðist á gossprungunni athyglina. Gosið hefur nú staðið lengur en síðustu 3 gos. Vísindamenn frá Jarðvísindastofnun nýttu tækifærið að komast svo auðveldlega nærri glóandi hrauninu og tóku sýni. Við erum að rannsaka hérna hraunsýni og til að reyna að fá sem bestu myndina af kvikunni og þá mögulega
þróunina, þannig að hvort að sé eitthvað sem getur sagt okkur af hverju að þetta að halda áfram miðað við fyrir gosa á þessu svæði. Og við reynum aftur og eftir í fréttatímanum að ná sambandi við okkar fólk við Varnargarðana í Grindavík, en snúum okkur fyrst að öðrum fréttum. Alþingi samþykkti í dag frumvarp matvælaráðherra sem veitir kjötafurðastöðum undanþágu frá samkeppnislögum. Samkeppniseftirlitið, Neytendasamtökin og félög á vinnumarkaði telja að breytingarnar skaði hagsmuni almennings og leiði til hækkandi matvælaverðs. Markmið lagabreytingana er að styrkja stöðu búvöruframleiðenda hér á landi með því að veita kjötafurðastöðum undanþágu frá samkeppnislögum. Stöðvarnar fá heimild til að hafa með sér hvers konar samráð, engar takmarkanir eru settar á sameiningu og þá fóðar fullt sjálfdæmi varðandi verðlagningu til bænda og neytenda. Málið var fyrst lagt fram í nóvember en tók hins vegar töluverðum breytingum eftir umfjöllun í atvinnuveganefnd Alþingis. Svo miklum breytingum að samkeppniseftirlitið taldi að þetta væri nýtt frumvarp og sá ástæðu þess að vara sérstaklega við samþykkt þess í bréfi til nefndarinnar í gær. Þar segir að lagabreytingarnar vinni bæði gegn hagsmunum neytenda og bænda og leiði til hækkandi verðs á kjötvörum. Málið gangi því berhögg við forsendu nýgerðara kjarasamninga. Neytendasamtökin, VFR, Samtök verslunar og þjónustu og félag atvinnurekenda taka undir áhyggjur samkeppniseftirlitsins í sameiginlegri yfirlýsingu sem þau sendu frá sér í dag. Alþýðusambandið segir í sinni yfirlýsingu að lagabreytingin sé stórhættuleg og líkir henni við aðför að almenningi. Þingmenn Pírata, Viðreisnar, Samfylkingar og Flokks fólksins vildu fresta afgreiðslu málsins á Alþingi í dag og vísa því aftur til ríkisstjórnarinnar. Þannig að ég biðla enn og aftur til þingmeiri hlutans að Alþingi verði gefið hér ráðrúm til að rýna þetta mál betur, yfirfara og bregðast við þessum athugasemdum. Frávísunartillagan var felld og var frumvarpið samþykkt í atkvæðagreiðslu með 26 atkvæðum gegn 19. Innviðaráðherra sagði að með þessum breytingum væri verið að færa löggjöfuna nær því sem tíðkaðist í öðrum norrænum ríkjum. Mjólkuriðnaðurinn hefði fengið álíka undanþágu árið 2004. Nú 20 árum síðar erum að klára verkefnið að láta íslenska bændur eiga möguleika að sitja við sama borð og kollega þeirra á Norðurlöndum og í Evrópu. Ég fagna þessari niðurstöðu gríðarlega. Þannig við Grindavík þar sem er Gunnhildur Kjerúl Birgisdóttir og Karl Sigtryggsson standa. Já, Gunnhildur, er allt í góðu hérna hjá ykkur og hver er staðan? Já, það er allt í góðu núna. Við lentum bara í svona óbúslegu skýi þegar að hraunið vall ofan í námuna sem er hérna fyrir aftan. Þannig að það er það sem gerðist. Við lentum bara inn í því og þurftum að koma okkur á aðeins betri stað. En við erum sérst til að staðsetta okkur, þá erum við hérna uppi á Varnargarðinum norðan við Grindavík. Og ef við lítum aðeins hingað, þá eru sem sagt gígar hérna fyrir aftan mig sem að er hraunið sem að braust upp sem sagt í gegnum Varnargarðin í janúar og sko varðandi hraunið og Varnargarðin, af því það er það sem fólk hefur áhyggjur af núna, þá er þetta ekki alveg svona einfalt vegna þess að hraunið sjálft er miklu neðar heldur en það sem að sér upp við Varnargarðin sem er í rauninni bara eins og svona grjót. En ég er ekki sérfræðingur í þessum fræðum, það er eins og er Jón Haukur Steingrímsson, jarðverkfræðingur. Jón Haukur, geturðu sagt mér bara hvað er að gerast hérna núna? Það sem er að gerast þetta núna er í raun og veru að eftir að svona mestu ofsinn gekk úr gosinu á sunnudaginn, þá byrjaði að safnast fyrir hraun hérna upp á flatanum fyrir ofan Varnargarðana eða frá Varnargarðunum og upp að gígunum. Og það hefur síðan svona í vikunni verið að mjaka sig svona hægt og rólega svona nær görðunum og svo hefur svona gengið svona í kviðum og rétt fyrir hádegi í dag þá fór þetta svolítið duglega stað og náði svona snertingu við Varnargarðana fljótlega eftir hádegi. Þetta er svona þykkur, seigur massi, apalhraun og hefur síðan bara ferðast, labbað svona hægt og rólega með fram Varnargarðunum og eins og nefndir á þann að það er þessi svona kargaröst sem að flýtur hann ofan á sem þið sjáuð, en aðal þungin sko er í raun og veru hérna lengra frá þar sem að þið sjáuð glóðandi hraunið flæða. Þannig að það heiti massin leitar sett framhjá og þetta hefur raun og veru allt saman bara fungerað mjög vel. Þannig að við erum ekki að sjá þetta glóandi hraun sullast yfir Varnargarðinn? Nei, ekki að svo komnu máli, en náttúrulega þegar þetta síðan storknar og við fáum kannski aðrar þá gusur, þunnflönduð ofan á þetta, þá er það alveg vissulega möguleiki. Hraun jaðarinn hefur ekkit færst síðan nær Suðurstrandavegi eða hvað?
Já, ekki hraunjaðurinn sem að rann á sunnudag, en hann búinn að vera kjurr alla vikuna. En nú nú lagður að stað bara nýr hrauntunga sem að flýtur ofan á hrauntungunni frá því á sunnudag. Og hún að labba sér hérna aðeins meðfram barnagarðinum, hérna bæði til austurs og hérna til vesturs. En aðalþungin núna hérna vestanvert og að renna hérna þá niður í námuna eins og þau eruð vitni af áðan. Og það var þá aðalega bara moldarrik og svoleiðis sem að gaus upp þegar hraunið vall fram af. Það var semst ekki askaður svoleiðis? Nei, það bara þegar að hraunið eykur hraðan að þá rjúka upp þessi lausu jarðefni sem að það vellur yfir. Þannig að það ekkit óðalegt það. Kæra þakki fyrir þetta, Jón Haukur. Við kveðjum hérna ofan af varnargarðinum. Takk fyrir þetta, Gunnhildur Kjörul Birgisdóttir. 10 ára stúlka frá Gaza sem missti alla stórfjölskyldu sína í loftárás Ísraela staðráðin í að fara heim og grafa upp lík fjölskyldumeðlema sem enn hvíla í húsarústunum. Sjálf var hún í dái í rúmar 2 vikur og fekk hæli í Katar. Hæða henni lagi. قعدنا نتصور كانت كتير حلوة الحياة وكانوا يعني ماما وبابا معايا في الحياة وهذه تيتا ماما بعيد ميلاد ام بابا كانت يعني بعيد ميلادي هيك طعميني بإيدها وكنت أحبها أكثر واحدة هذه ماما هذا بابا هذا سيدي أبو بابا هذا أخويا وليد أنا وياه كنا متصورين وإحنا صغار هذا وليد؟ آسف شد Stórfjölskylda Darín var þurrkuð út í einu vetfangi í október þegar stríðið var nýhafið. Ísraels her gerði loftárás á hús þar sem hún og ríflega 70 aðrir leituðu skjóls. Aðeins Darín og bróðirinnar komust af. Anna amaltu. Yani Anna kulma atfaraja hadol suwar. Bas hali Anna yani faqadt ahli biyom wahad bidun ma na'raf. كنا يعني متجمعين كل الاهالي في فيلا في شاليه كبير فانه انقصفنا فيه دارين var haldið sofandi í 15 daga hún slasaðist mikið á höfði og fótum og lá lengi á sjúkrahúsi á Gaza الان خروج دارين الحمد لله رب العالمين العمليه بعد 6 ساعات من العمليه في الراس ان شاء الله دارين عمو دارين كيف حالك يا عمو Í dag býr hún í Katar á heimili fyrir börn frá Gaza. Tugþúsundir hafa verið drepin á Gaza og því mörg börn sem hafa svipað að sögu að segja á Darín. Yani ana lamma inni ashtala mamma wa baba baftah ala sawarhum qabl ma anam ba abusum ba lahum tsbah ala khair wa ana. Ya. Sahabat kulluhum istashadu bi Gaza. كلمت معلمتي وحكت لي يعني صاحبتي علا استشهدت صاحبتي فاطمه استشهدت كل اللي انا بحبهم بعزهم على قلبي كلهم استشهدوا دارين er sagt að 35 fjölskyldumeðlimir hennar hafi fundist látnir í húsinu það þýðir að 35 aðrir hvíla enn í húsarústunum بس انا جعبالي من هالقيتا أعمل ورقة أو أروح على غزة أنا اللي أطلع أهلي بدي من تحت الأرض يعني غزة كانت كتير حلوة Volodymyr Zelensky, forseti Úkraínu, segir að áframhaldandi vopnarsendingar Evrópuríkja skipti sköpum fyrir úkraínska herinum þessa myndir. Zelensky ávarpaði leiðtoga Evrópusambandsins sem nú sitja á fundi í Brussel. Já, Björn Málkvist, fréttamaður, þú hefur fylgst með þessum fundi. Já, aðstoð við Úkraínu er væntanlega þarna helsta umræðuefnið eða hvað? Jú, það alveg á hreinu og hefur náttúrulega verið síðustu misseri eins og gefur að skilja. Hernaðarstaða Úkraínumanna í Úkraínu hefur ekki verið að skána undanförnum mánuðum og vikum heldur frekar að versna og tónninn í umræðinni endurspeglar það að sjálfsögðu. Þetta kom náttúrulega að sjálfsögðu fram í ræðu Zelenskís sem hann hélt með aðstoð fjarfundabúnaðar á fundinu með leiðtogunum hérna í Brussel í dag. Hann sagði að það væri eiginlega niðurlægjandi fyrir Evrópu að senda ekki meira af vopnum og skotfærum. Evrópa ætti að gera það, Evrópa gæti það og það skipti sköpum að gera það sem fyrst. Nú hefur athyglin beinst að áformunum að nýta ávöxtun af fjármunum rússneska seðlabanka sem voru fristir í Evrópu til að kaupa vopn fyrir Úkraínu. Það eitthvað sem að fara að ganga eftir?
Já, þetta var kynnt í gær formlega af sko framkvæmdastjórn Evrópusambandsins og var rætt og verður rætt hérna á leiðtogafundinum sem reyndar stendur ennþá og stendur örugglega fram á kvöld. Mér sýnist hún að vera almennur stuðningur, já, stærstu og já, mjög margra ríkja innan ESB. Það kannski helst Ungverja sem eru hikandi við að taka svona skref sérst refsiaðgerðir gegn Rússum. Það þarf samhljóða sérst samþykki allra leiðtoga til þess að ákveða næstu skref. Þetta verður sennilega svona rætt og síðan leyft að halda eitthvað áfram að minnstakosti. En það eru mjög margir leiðtogar hérna innan ESB sem eru mjög áfram að þetta gangi eftir. If Russia wins this war, then there are going to be consequences on the European security, and that is what the leaders have to also explain back home. It is not the border countries who have a border with Russia. It's all of NATO that is at stake here, and not only in Europe, but also globally, because if aggression pays off somewhere, it serves as an invitation to use it elsewhere, and we're going to see more of those malign actors all across the world taking their neighbors' territories. Ich bin ganz sicher, dass wir hier überhaupt ein sehr klares Signal an Putin senden. Er hat sich verrechnet, wenn er glaubt, dass wir nicht in der Lage sind, die Ukraine so lange zu unterstützen, wie das notwendig ist. Und da ist die Nutzung der Windfall Profits ein kleiner, aber wichtiger Baustein. En Björn, Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, verður á leiðtogafundinum á morgun og það ákveðnu tilefni, það ekki? Jú, hún verður hér á samt Jónas Gahr Støre, forsætisráðherra Noregs og Daniel Rich sem forsætisráðherra Liechtenstein til að halda upp á og minna á að það 30 ár liðin á þessu ári frá því að samningurinn evrópska efnahagssvæði tók gildi. Það var þessi Katrín Komnenar hingað til Brussel í dag og sótti ráðstefnu plastmengun í hafi sem að Ísland stendur fyrir Íslandi núna í formennsku í EES ráðinu svokallaða. Þar var líka opnuð sýning á verkum hóps sem að heitir Arctic Creatures Það eru Óskar Jónasson leikstjóri, Hrafnkell Sigurðsson myndlistamaður og Stefán Jónsson leikari og leikstjóri sem að standa í þessum síst framkvæmdum. Þetta eru verk sem eru búin til úr plastrusli sem að meðal annars var fengið af svona sorphirðu fyrirtækjum hér í Brussel og kom líka frá Íslandi. Þessi verk vöktu mikla athygli á ráðstefnu í dag og verða þetta til sýnis í eftarhúsinu hér í Brussel fram á mitt sumar. Takk fyrir það Björn Málkvist í Brussel. En veður var slæmt á Vestfjörðum í dag og vegir víða lokaðir vegna ófærðar og hættu á flóðum. Ríma þurfti hús á Ísafirði vegna snjóflóðahættu en veðurstofan hefur lýst yfir hættustigi þar. Varðskipið Þór við bryggju á Ísafirði. Gular og appelsínugular viðvaranir giltu á Vestfjörðum í dag. Veðrið var einna verst á norðanverðum fjörðunum og víða voru vegir lokaðir vegna snjóflóðahættu og ófærðar. Íbúi á Flateyri segir veðrið hafa verið úfið. Það mikill snjór og töluvert hvasst þannig að það blint inn á milli og svona. Hildur segir að fært hafi verið á milli húsa á Flateyri þó vegurinn að bænum hafi verið lokaður vegna snjóflóðahættu. Maður Hildar sem starfar í Bólungarvík einn þeirra sem satt heima í dag enda nokkrar lokanir á leiðinni milli þéttbílanna. Svo þegar hann var ráðinn að þá var raun alveg manni þá sagt bara svo þarfti að vera viðbúinn því að vera stundum veðurteftur sko. Hildur segir íbúa öllu vana. Það allir bara halda frá með sitt og allir bara vel dúaðir og margir með skíðagleri og bara á röttinu og jú, tekur smá tíma að venjast en mér þetta líka huggulegt sko. Hún segir þá sem starfi við snjómokstur sinna starfi sínu vel. Það safnast einna risa hólar bara á núleitni sem að náttúrulega líka bæði breyta skyggni bara á götunum og þegar skilti sést ekki eins og lengur og þá þarfti svona kannski að improvisera að. Lögreglan á Vestfjörðum segir að ekki hafi komið til alvarlegra útkalla. Veginum á milli Hnífsdals og Ísafjarðar var lokað klukkan 7. Áður voru í gildi vegalokanir á veginum að Flateyri og milli Súðavíkur og Ísafjarðar og ríma þurfti hús innan Ísafjarðarbæjar undir Seljalandshlíð. Úrslita viður gettu betur hefst eftir það bil 40 mínútur og þar mætast tvö gamal gróin stórveldi í þessari keppni. Kristján Óri Haraldsson spyrill og Helga Margrét Höskuldsdóttir dómari eru tilbúin sínist mér fyrir það sem koma skal. En hvað segja liðin krakkar, eru þau líka klár í slaginn? Það mjög góð spurning. Ég held að þau séu að verða klár í slaginn. Í það minnsta loka undirbúningur sannlega í gangi hjá þeim akkurat núna. Hérna að mætast eins og þú sagðir tvö rótgróin lið, annars vegar menntaskólinn í Reykjavík og hins vegar menntaskólinn við Hamrahlíð. En MR auðvitað skóli sem mjög kunnugur því að lyfta þessum verðlaunagrip hér, hljóðunum ánum. Já, búin að vinna hann 23 sinnum, gæti verið hvað í 24 skipti sem þau gera það í kvöld og MH einu sinni.
En já, ætli þau séu ekki að fara að freistast þess að hreppa í annað skipti? Jú, ég held við getum í það minnsta að lofa því að þetta verði mjög spennandi keppni. Þetta eru tvö lið, tvö sterk lið sem að hafa sýnt frábæra frammistöður hingað til í vetur. Þannig að við hvetjum ykkur til að missa alls ekki af úrslitum getur betur hér á RÚV klukkan 8:10. Við pössum okkur því. Takk fyrir þetta. Og úr getur betur yfir í diskóið. Í dag var haldið alvöru diskótek á hjúkrunarheimilinu Mörk í Reykjavík. Þar mátti heyra diskóslagara á borð við Dancing Queen og Staying Alive hljóma gangana. Á hjúkrunarheimilinu Mörk var að þessu sinni ekki hefðbundin harmoníkuleikur líkt og mörgum öðrum hjúkrunarheimilum. Þar var diskótímabilið rifjað upp og heimilisfólk klæddist í stíl við tilefnið. Þetta er skreitingin fyrir tilefnið. Ég ekki alltaf svona. En hvernig líkar þér þessi múndrík? Ég læt mig að hafa það. Líkt og á öllum betri diskótekum var plötusnúður að þeyta skífum og diskókúlan að sjálfsögðu á sínum stað. Þetta fjörumúsík. Þetta þegar ég var á mínum sokkabandsárum, kannast við hann það. Ég maður fyrir tilbaka. Þegar lífið var einfalt og gott. Dansaru? Ég gerði þá sínu tíma. Þóttið bara nokkuð góður. Kristján mikill tónlistar áhuga maður. Hann lagði hönd á plófi gerð lagalistans og kom með uppástungur af góðum diskólögum. Sko, ég gamalt plötusnúður, en þetta svona, þetta músík frá mínum tíma, svona 70-80. Og hvaða lögum stakstu upp á þennan lagalista? Já, þessi ekki bara þetta lag. Celebration! Almennlegt. En Urður, hvað ætlið þið að fjalla í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að taka stöðun á þolendum í mansalsmálinu svo nefnda en rúmar tvær vikur liðnar frá því að lögregla réðst í aðgerðir. Í dag líka alþjóðlegi Downs-dagurinn. Við ræðum við móðir stúlku með Downs sem segir að fólk með heilkennið sé útrýmingarhættu. Þá verða menningafréttir á sínum stað í kvöld. Og þá að veðri. Dregið hefur úr mesta veður ofsanum á Vestfjörðum en áfram verður hvöss norðanátt með snjókomu sem færist yfir allt norðanvert landið í nótt og á morgun með tilrandi gulum hríðaviðvörunum. Sunnan lands mun draga úr úrkomu en reikna má með snörpum vindhviðum við fjöll. Kólnandi veður. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga hér rétt á eftir. En leikur Íslands og Ísrael verður fyrirferðarmikill í íþróttafréttum kvöldsins en leikurinn fer fram í Budapest og þar Kristjana Arnarsdóttir stödd og nú styttist í leikinn Kristjana. Já, heldur betur Birta, það styttist í leikinn, það eru svona það bil 20 mínútur þar til að flauta verður á hér í Budapest. Fólkið fer að sópast hingað á völlinn, Íslendingar aðeins í minnihluta en þeir sem við erum búin að sjá í miklum gír og miklu stuði og við ætlum að vera hér í Budapest í íþróttafréttum hér handan við hornið og ekki missa af okkur hér. Takk fyrir það Kristjana. Nú skulum við yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Hraun stefnir yfir varnargarðana í Grindavík þaðan sem 800 metrar eru í ystu hús bæjarins. Hann rétt hjá vinna verktakar við að leggja veg yfir glænýtt og sjóðandi eitt hraun. Kjöt aðvörastöðvaðar fá undanþágu frá samkeppnislögum samkvæmt frumvarpi sem samþykkt var á Alþingi í dag. Stór hættuleg lagabreyting sem grefur undan hagsmunum almennings að mati ASÍ. 10 ára stúlku frá Gaza sem býr nú í Katar langar aftur heim til að finna lík foreldra sinna. 70 skyldmenni hennar létust í einni loftarás Ísraela í október og helmingur þeirra er sagði hvíla enn undir húsarústunum. Hættustig vegna snjóflóðahættu á Ísafirði og þar hafa hús verið rýmt. Varðskipið Þór til taks við bryggju á Ísafirði. Þessum fréttir tíma að ljúka og komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Við verðum hér aftur á klukkan 10 í kvöld, sjáumst þá, sæla sinni.